Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 20 tarík Októbor 2024. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Beci mozar hotá óiye de Netanyahur maijjé en hoódde yián. Lebananottú tinnán drone giyé, ekkán direct ítar matár uore foijjé. Ítar beçi fuain só tar fiçor uore foijjé, en hoóra. Netanyahu hoódde zibá Israilor raza asé íba hári. Yó hos, hos, hos gorí hodún hotá hoóde ai, ei teri. Tó beci kúcir hotá, héttor uggúa maincór uore hámla goríyore mari faron. HCN Rohingyalla sebok. Rohingya ókkolottí cis iín zanon sá, cis iínore dekíyore kéla, kélai zanon sá. Apke kélai zanibálla bóliyore diyan sairgán point. Zibá neta táke, zibá boli táke, híte góror bútore tháiyore gaggúa de Rohingyatté. Furafuri safety r mazé tákiyore manúic di feçaibálla kucíc goré de tálla ham yián no. Kiyá? Arkanor zimmadari tuñí loiyó de. Tuñí loiyó fán gorí goró de tálla tuñí loiyó de. Yián buzér de maincé. Tóile tuñí Arkanor zimmadari loiyó fán goríyore gorór hísabe maincé buzér de tuñí zimmadari loiyó, hétolla tuñí moidanot kiyá nozó en hoi koum bekkúne báfe. Tuñí de moidanot nozó, tuñí safety zagar mazé boi táko. So, Yahaya Sinwar hoódde, zibá cóhid óiye moidanor mazé guli hái. Ikkene hoto tor fóuj ókkol. Sossokar. Héndilla aró beci matat mazé guli lagaiyé de muúnti. Ikkene aró beci. Toi tuáñra safe tákiyore Arkanor zobinor ham yián óibo né, tuáñra no lami bele. Ezzon Foridpurot táiba, safety zagat guli, Bangladecor nationality banai, ar ezzon Netherlandot táiba, ar ezzon Amerikat táiba, ar ezzon Koriyat táiba, ek ekzon ek ek zagar mazé táiba. Óre hodún manúic di feçaiba, hamitta, lalu, kalu, galu, malu, salu, hodún ziín asé, hodún manúic di feçaiba. Ítara gour giyé fán. Manúic ín gour giyé fán. Tuáñra ziín girós boniyore baáre boi táikko, óre zade hín gour giyé fán. Ítara ham yián goittó nosá. Tuñí yó zendilla basibálla boi táikko, te yó basiyore, nize basiyore, maincóre muúnti di feçai nize basiyore aibálla buli kucíc goré de. Manúic morok, te no morok. Oinno koume zong siçer gorédde híyan, añárar koume gorédde híyan loiyóre miler né? No? Miler né? Héndilla Lebanonot zan di félaiye, Allare di félaiye dikká. Héndilla edde asé, Palestinot zan di félaiye. Moidanottí dáiyore aái no zagói. Nizor fuain cuain basai no féle moidanottí. Fuaindóre hoódde, "Ó futain, bekkín solo. Bekkíne ham yián goríba de. Honódin koume ol tulí hotá no hoóban," hoóde. Ismail Haniyar fuain bekkín baár mikká dáiyoi. Fuain cuain loiyóre íte safety óiyore baade añáráre muúnti lagai diyé de hotá yián nuaiyé fán. Nizor zindigir damot ziyán asé, yíanor mazé dak no lage fán. Allaré sár hára juab di faro fán, aññí nize zong goijjí diya. Zar zar zonnot te hamailo. Kurbani gorí félaiye, Cáhin nize só. Abke hodún asó tuáñra? Laçíyo eri nodo, hamó eri nodo, hamot nozo. Motolob, bonduk ó tuáñra nodóro, bonduk eriyó nodo, Arkanor mazé juddó goitto yó nozo. Ki hoitó sódde tuáñra iín? Ki goríbolla sódde, ki hoitó sódde, ki iín? Iín ki? Endilla goillé Arkanor zobinor ham óibo? Nam diyóre, nam diyóre banaite banaite part ar nam dibar nái de, ya ar uggúa banaiyé de, ar uggúa banaiyé de, Arkan National Defence Force. Mar ma, ma, sabac, sabac. Dolu bac. Ken hoto nam tohón? Arkan Rohingya National Defence Force, ANDF. ANDF, Arkan Rohingya, Arkan National Defence Force, Rohingya nái re. Arkan National Defence Force. Hotá aitó ere bazi. Héndilla hatarnak tuáñra goródde hín. Koume tuáñrare sual gorér falla, 18 tarikká mitin óiye, 15 tarikká mitin óiye, kemp 20-t, 15-t uçé Foridpurot zaiyóre, Daily Mail-or górot zaiyóre mitin gorór goi de hín. Tuáñrare de koume mitinor mazé sual goijjé de yían tuáñra zanor. Decót mazé ham goróinna uggúa uiththé asé. Tuáñra hítarar loi alliance noór. Tuáñra uggúa bañdíyore zoódde. Tuáñrar ham óilde sirif ítarare hótom gorón. Hontarare? Decót mazé ham goróinna uggúa uiththé diya, ham gorédde decór bútore tákiyore, ítarare hótom gorón tuáñrar niyotor mazé. Foila gán. Abke dusra yián óilde foila sual, zaite koumolla zor, goittó ítarare hótom goríbolla zor. Zaite koumor nam diyóre koumolla zor, hoggúa koum loi zor, tuáñra eçe tái zor goi, tuáñra honó nozor. Mane, to héçe zaiyóre Mok maille maille, Borma maille maille, untí militarittú kiccú bonduk faile uitarare mariba pakka gorí, noóile kemot aiyóre koumoré mariba pakka. Tuáñra ze hísafe nam diyó, zeto boro nam, Defence Force. Nam yián zodi alliance goríyore ham goittó, Rohingya ókkol tuáñra hon saidot asó, añára e saidor mazé zai, tuáñra yó añárar uzu nozor raikkó, añára tuáñrar uzu nozor rakíyum. Ducmon dhoóñr, ham gorá foribó bála. Foittó né. Arkan cis tuáñra soódde ki óibo na, Arkanor zobinor mazé uggúa nam tuáñr óibolla. Arkanor zobinot uggúa tuáñr nam óibolla soódde. Tuáñr nam hoilé, masalan, Kasim, Jafor Kawal, Jafor Kawal. Jafor Kawalor nam dóre maincé ehón ehón. Kiccú kiccú. Toi Kullungottú óttor gua sáb uiththé. Héçe Kasim sábor nam dóre. Kasim sáb bolke Kullunga wala. Óttor gua, boóttor gua sáb uiththé de héçe Kasim sábor nam ekka beci dóre. Kiyá namot gola forot duwa tuáñtte. Mor kiyal mote tuñí cóhorot izzot tuwódde. Kiyá? Eçé yó tuñí zoódde yián dahá no zara. Eçé abar furan dahaitor bútotti dui dahait nai yó enkor. Furan dahaitor bútotti dahait dhuwa nai yó enkor. Boro boro dhuwa dahaitor sóddar só, manúic só, hítara nai. Ar hodún kissú noiya dahait loi, kissú furan dahait loi miyaiyóre ham íba goródde enkor. Te eçé nam diyé de nam híyanot mazé, nam ziyán diyé nam híyanot. Tóile fulan dahait adde noya dahait nam en hoidde uin no dóridde. Ítara zodi gom ham goríto, aññí de barbar hoidde ki, goró, tuáñrar niyot ekkán goró, ham arekkán goró. Rohingya koume tuáñrare sombotti loi di no faribó. Tuáñrare sombotti Rohingya koume kini di no faribó. Kiyá? Zattú táibar edde háibar sinta, tóile híte tuáñre kessú dibar nái. Becittí 50 tiañr dore zodi, 50 tiañr dore zodi ek bosór de, íte hísab goitté goitté híbar zetón girós boni no fare, noóile íba báñgiyore tozza gorí no fare, íte etón hísab eri no dibó. 50 tiañr dore zodi ek bosór diye de óile. Tetalla tuáñrare Rohingya koume 50 tiañ, 10 tiañ dola goríyore sombotti loi di no faribó. Tuáñrattú honikka loi bon gorí lowa foribó, honikka loi bon gorí zodi loódde óileyo, héçeyo girós loiyóre uzu táa foribó. Motlob, añára ikká zaidde ói, tuáñra apna zagat thík táikko, añárar loi tuáñrar loi thík asé, tuáñrar loi añára ikká zair, kintu añára ikká óiyum. Bade añára tuáñrar loi hóbor giri raikkúm, taalukat raikkúm. Hondilla zuitar hotá no né, lekin tuáñra yián no gorór. Yián goittá buliyóre milot tákita. Mani añárar militherire kúlti zair, só sombotti kessú intu loiyóre ham goríyum, intu zair. Toi tuáñra ekulti ziín asó age loti, híin tuáñra ózar táikko, tuáñra loi añárar loiyóre bútor gua hotá táibo. Añára ikká, tuáñra ikká, faile mariyóre dunúzone híkka. Yá zodi kule hale zodi ducmon deikké fán gorí zoódde óile, aññí no buzír ki óibo de yían. Aññí no buzír. Héçe fókot tuñí nozor. Héçe uore tuñí nozor. Tuñí apna zagat mazé táijor goi netagiri dibolla. Acámor mazé zibá de asé, Acámor eriya asé, Acámor yíanore de asé, añára azadi sair buli hoi Indiyattu de asé, Londonottú hédin aiccé yían goijjé. Allah, Indiyar fous ókkole maredde yá, helikaptar loi, pelin loi, folana loi, dosana loi, bát hoçé, faní hoçé, folana hoçé, dosana hoçé. Ekkuare de fóti intu hítara marar fóti fóti, azadi sair fóti fóti intu Bandorbonor mazé, Bandorbonor Bangalor sorkare cúru goijjé. Ítara ekultú cúru goijjé, uitara unti sipkar Arkanottú unti dine fañs bar uddá marer bic, helikaptar loi, jet pelin loi. Ziyót baijjé yían siri siri zaibói, gasót baijjé gas uá mori zaibói. Héttu zodi ekka gorí tuáñr gat baijjé, tóile fóti fóti yían gusa háñda ziri forigói. Ene, te target gorí tuñí asó de héçe maredde no né. Hé gas, fúana gas íbat uddá zodi bazo, héçe uddá zolti zolti mori zaibói. Hotá buzón? Endilla woktot mazé ítara ki goijjé? Céña gorí diyé. Hóde añára azadi saidde enkoi, ítarar nosib káraf. Añára azadi saidde enkoi, Acámot lai. Yá yó tuáñrar hálot endilla káraf mazé tuáñrattú netagiri dibolla honó táijor goi ni. 50 bosór, 60 bosór, 70 bosór boc ói giyói tuáñttú. Zaile to saile tuñí uddá zaiyóre kessú gorí faittá, aññí uddá zaiyum. Filor mazé aññí yó zair, aiyó. Tuñí te nozor bacó. Tuñí hodún manúic di feçodde. Manúic ín honnán? Ítara yó kessú loitói dola tola goríyore faille taró moron no. Ítarar agottú hodún manúic loi zaibó. Híinoré lagai diyóre ítara fiçottí boro boni boi táibo de. Toi hoiddé endilla ottót oinno koume jong goré de, jongor silsila, torika, solafira híin loi, añárar koume goré de, añárar murubbi ókkole goré de híin loi re, eddur kem bec kom. Aññí basi, tui mor. Eddur bec kom. Aññí basi, tui mor. E folanar fua tui za, e folanar fua tui za, moille tui moijjós fura giyói, aññí baiccí. Aññí no zaiyum, aññí bas amor gorí. Eddur kem bec kom. Endilla woktor mazé Óibar asé né kiccú? Asé de óile dua goró. Dhakka mari húnikiyóre hoibar otto nái. Ín bekkún buzó, buzíyoré goró bazi ókkol, eçé húnikiyóre hoibar nái. Te kúci ladde Netanyahur góror mazé drone maijjé tinnán, ekkán bóle ítara mariyóre báñgi diyé, eçé yían óde de góror uore foijjé, arekkán dure mikká maijjé, arekkán cúruttú ziyán giyé yían direct zaiyóre góror uore. Íte ziyót asé, híyanor location loi gór yíanot maijjé de ekkuare, íte foran udda nái enkor. Te hóbor kala hala bekkún eli giyói. Te Israilor ókkole hoódde, óde ki insaf gorí saá foribó añárattú enkor. Te eçé fóti, Yahya Sinwar maijjé de wa goto hailla furu bicibare raitta ari tui ibare dheñra yían fura ot faiyóre, dheñ yu goríbo buli hoiyé iballa de asé, añára Israilore kissú hótornak karwai goríyum. Fóti de asé Irane hoiyé, Lebnane hoiyé, Filistini olaye hoiyé, aró endilla beci, Suriya olaye beci zagar maincé de asé yían hoiyé. Añára Israilore kissú nasta faní goríyum, en hoiyé ítara goríyum. Amerikar fóuji ókkole British edde Amerikar fóuje Red Sea ziyán asé, kintu, zintu niki business beci ó, Filistinor hañsa bái Israilor, kintu yíantu de asé ítara ziyán dóri felaiyé, Houthi ókkole hítarare de asé cesi yíanore Amerikar giyaiye beci bonduk maijjé. Plane loi uçiyóre hamla goijjé enkor. Ín óilde motolob hodún beggún buzá zadde. Óda hottí Ukrainor hamla, Ukrainor mazé hamla gorér din, din bodin beci dhoóñr gorér ítara. Dhoóñr goríbolla báfer. Mamela yíanore beci dhoóñr goríbolla báfer, yían fura Yurópor dec beggún laiggé, Ukrainore muúnti di. Fura Yurópottí kintu oinno dec fugor dec zedún asé, bekkún laiggé. Mazé morer hon Ukrain ola. Zelenski lesker. Dhoóñr. Dhoóñr boinne, beci hótornak lorai. Te eçé Cinaye kúb zure modot gorér. Kuriyaye 12,000 fóuj di feçaiyé en hoódde. Kuriyaye 12,000 fóuj di feçaiyé en hoódde. Nal goríyore fóti. Íinoré moidanor mazé loppar buli hoóiyoré, giyaiye de asé Zelenskiye mitinor mazé hoiyé. G7 or mitinot Italiya só, Italiyar mazé G7 or mitinot de kakuri uinji ókkol bekkín dol óiye, héçe lorai híba óite, íba óite, uba óite, tinnúa sairgúa lorai bekkínor hotábattára hoiyé. Toh, íin óilde aziyar hotá, aró beci hotá asé. Ziyán hoó no foré de hotá, hoó foré de hotá beci táigiyói. Hoóir incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abu Ammar hoór Arkan gorí dóre azad. Dórar bútore zetodin jan asé, goijjum intezar. Abu Ammar hoór Arkan gorí dóre azad. Kucíc goró. Abu Ammaror part. Allah tuáñrallai billion, billion, trillion maincé dua goré de. Biccác goré, Hódar kosóm. Hañí udda cóo héçe bútore. Kiyá? Sunnatur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Sunnatur Rosulullah tuáñrar bútore asé. Añára tuáñrattú cisíyan dekí. Tuáñrar video wagaira dekíle añárattú dilor bútore ikkini gorí ere uggúa mufti asé héçe bútore yián. Mufti neele tokkor gorí. Allah itaralla ki dua goittám hoó. Abu Ammar hoór Arkan gorí dóre azad. Sókor faní zetodin asé, añára goijjum intezar. Abu Ammar hoór Arkan gorí dóre azad. Dicár, mani kebiyat dul mikkari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.